Jadi untuk berbincang lanjut, saya akan bersama dengan Datuk David Gurubatam, pengasas bersama Industries Unite dalam studio ketika ini. Terima kasih kerana sudi bersama kami, sudi datang ke studio. Jadi pertama sekali, Datuk, mungkin boleh kongsikan, kita lihat tadi pembentangan Nina berkongsikan IHPR turun kepada negatif 1.5. Mungkin Datuk boleh kongsikan apakah realiti sebenarnya di pasaran dan mungkin apa maknanya dengan penurunan kadar ini? Ya, so jika kita lihat penurunan ini adalah satu penurunan dari bulan ke bulan, dan dinamik pasaran memang kena mengena dengan perkara inilah, right? So yang penting adalah negara kita bukan satu island. Kita ada trading partner. Trading partner kita macam negara-negara di the western countries dengan China dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat global perspektif atau dinamik pasaran global, maka kita tahu bahawa sekarang ada perang di Asia Barat dan sebelum itu ada lagi perang di Ukraine, dan there's also a cold economic war lah antara the West dengan China. Jadi perkara-perkara ini kita sudah lihat ada direct impact kepada pasaran secara international, right? Supply chain international. Dan sebelum itu juga kita perlu ingat bahawa kita keluar dari COVID. Ini satu ekonomi selepas COVID. Dan semasa COVID memang ada quantitative easing, printing of money, which has led to inflation exported around the world. So, and also because of that, you have a reason why there's less consumption. Less consumption and prices drop sebab dynamic pasaran kan. So ia adalah satu international scenario lah, right? And selanjutnya ia juga konsisten bukan kepada negara ini saja, tapi konsisten kepada negara-negara lain. So kalau kita lihat deindustrialization di Eropah, yang paling yang paling IHPR yang paling tinggi adalah penurunannya adalah Jerman. Kita tahu Germany is under deindustrialization kerana harga tenaga terlalu tinggi bagi Europe, ya. Dan kerana ada polisi-polisi di US, some of the industrialization has gone there. Jadi US sudah meningkat sikit lah. Tapi kalau kita lihat negeri China negative 3.0, right? Thailand lebih 2%, ya. Germany lebih kurang 8%. So you see it affects bukan saja negara pengeluar komoditi tetapi juga production. Jadi it's a supply chain and consumption issue lah. Tapi Datuk, kita nak tengok juga penurunan kadar ataupun harga ini pada peringkat pintu kilang lah, kita boleh kata mungkin sudah turun. Jadi bagaimana untuk kita melihat keseimbangan dari segi harga pengeluar dan juga harga akhir barangan itu sendiri? Kita nak mengelakkan ketirisan ataupun ketelusan di situ. So kalau kita lihat harga di at the gate, we also have to look at all the raw material lah, apa-apa bahan semuanya. So again, kalau consumption dia kurang atau there is not enough demand, maka harga dia akan turun lah. Kalau harga komoditi turun, it doesn't mean that you get a higher profit if there's not enough demand lah. Jadi kita perlu demand lah. Sekarang demand dia kurang worldwide. Itu masalah kita lah. Dan kita nak jangkaan juga sebab ini merupakan apa yang berlaku untuk November 2023. Kita ada lagi Disember punya data incoming dan juga tahun depan 2024. Macam mana, bagaimana Datuk lihat jangkaan ataupun ujuran untuk tahun depan dan dengan situasi kita pada ketika ini dengan ketegangan geopolitik dan sebagainya, bagaimana Datuk boleh unjurkan untuk HPR tahun depan? Jika kita lihat data yang keluar daripada World Bank kata ia akan jadi challenging lah bagi lagi 2 tahun. 2 tahun itu data daripada World Bank. So dia kata untuk 2 tahun lagi ini dia memang challenging lah. Jadi kita kena cari peluang-peluang yang lain lah bagi satu negara macam Malaysia. Peluang dari segi macam mana tu, Datuk? Peluang dari kita perlu meningkatkan trading lah. Kita daya saingan kita perlu membuka market baru bagi produk-produk kita, right? Then and then we have to see how we are going to improve our productivity and efficiency lah
dalam even whether we are sektor-sektor yang penting, minyak sawit, of course oil and gas dan sebagainya lah, right? If you look at oil and gas, it's quite hit quite badly secara apa dia punya downstream kan, chemical semua dia IHPR tu turun. So we have to look at diversification juga. Kita tak boleh we cannot just look at our traditional punya pengeluaran komoditi dan sebagainya lah, right? So we have to look at diversifying our services, diversifying our products, going into more high level punya products lah, finished products lah, right? That is what the government is trying to do lah. Jadi kita perlu meningkatkan pengeluaran kita kepada satu level yang lebih tinggi, where there are fewer players in the market lah yang boleh. Ya, kalau kita buat benda yang sama seperti Thailand dan sebagainya, we'll have a problem. Tapi pada ketika ini kita lihat harga minyak ataupun komoditi makin meningkat, atas antaranya yang menjadi punca ialah ketegangan geopolitik juga. Jadi bagaimana ini akan memberi impak kepada pasaran bukan sahaja di peringkat pengeluar dan juga peringkat orang kata di harga akhir sendiri. So yang bagi isu komoditi ni, kita perlu stability lah. Maksud saya stability tu mesti market tu atau pasaran mesti boleh menjangka harga pada sesuatu masa lah, baru boleh hedge dan sebagainya. Dan secara lazimnya kita selalu tahu bahawa OPEC akan membuat dia akan cuba untuk menstabilkan lah pasaran ini. Tetapi kita lihat sekarang adalah pasaran ni tak begitu stabil lah. So, jadi kita tak boleh membuat jangkaan atau bisnes tak boleh membuat jangkaan dan hedging dan sebagainya lah. Okey, dan kita tahu bahawa harga minyak ni dia ada satu impak yang besar kepada ekonomi dunia secara keseluruhan lah. Okey. Okey, saya juga ada baca satu artikel berkenaan dengan jangkaan cuaca yang panas melampau ataupun fenomena El Nino untuk tahun 2024. Dan itu sangat membimbangkan terutama untuk kita yang makanan rujinya ialah nasi, beras dan gandum dan sebagainya. Jadi bagaimana untuk kita, apakah mekanisme ataupun strategi terbaik untuk kita berhadapan dengan situasi seperti ini dan apakah antara langkah-langkah awal yang perlu kita mulakan daripada sekarang? So jadi sekarang food security adalah satu perkara yang penting, bukan saja di Malaysia tapi di seluruh negara, di mana negara-negara sekarang dia memberi kepentingan kepada rakyat Malaysia mereka sendiri. Ya, so bila-bila masa sesuatu negara boleh tutup pengeluaran beras ke apa makanan dan sebagainya lah, kalau dia pengeluar lah, okey. So bagi kita secara amnya kita ada orang kata 5 atau 6 strategi lah, ya. Yang pertama kita kena we have to reduce food waste lah. What do you call it, food waste tu pembaziran makanan. Jadi kita we have to try to maximize our utilization of the food that we have. Okay, itu yang paling penting. The next is to improve infrastructure atau food infrastructure. Maksud dia food infrastructure tu dari point A to B, distribution dan sebagainya. And we have to employ technology. Technology tu penting. We have to put in money into research and development, into seeds dan sebagainya. So kita it's something that you have to invest in lah. Kalau if we don't invest in benda-benda ni, then we are going to be in the dark ages lah, kan? Kalau kita lihat negara jiran boleh mengeluar beras, how can they make their beras lebih baik, quality lebih baik, yield dia lebih baik, dan kita kena lihatlah how do we improve the technology, right? Especially for food. So infrastructure dia penting. And kalau kita lihat, we also need to, so access to food is also important. So bila kita kata food security tu, bukan saja pengeluaran atau how much of food is there. Your access to food or people's access to food itu pun penting. Jadi kalau you boleh mengeluarkan makanan tetapi makanan itu tak boleh dilihat di pasar raya atau supermarket ke apa, you pergi sana tak ada shelf, tak ada
benda makan, itu pun satu isu juga. So the supply chain and the availability of food is important. Okay. And I think what we need to do is we also need to pay attention to apa orang kata diversification. Okay, so kita perlu diversify kita punya food production dan sebagainya untuk merangkumi benda-benda yang mana kita selalu import lah. Kalau boleh lah, yang what can we do? What kind of food can we produce, right? In an efficient manner, right? Yeah. And then reduce the orang kata yield gap lah. Yield gap untuk apa bagi dia more competitive lah, yield gap. So kalau kita lihat itu satu perkara penting, but it's not itu kita tak boleh narrow minded dan kata oh ini sebab tahun depan ada El Nino. El Nino is not the only issue. We also have orang kata climate change. Dan kalau kita lihat data untuk climate change ni, paras air akan naik beberapa cm. Dan kalau paras air, kalau kita lihat data dalam 20 hingga 50 tahun dari sekarang, states in the west coast macam Kedah, breadbasket kita lah, akan affected because the soil will have a lot of seawater resource. So kita akan kekurangan tanah untuk menanam, right? Yield or sufficiently good soil. So these are things that we have to plan in advance. So bukan saja El Nino, bukan saja untuk tahun depan, tetapi untuk tahun 20 sampai 50 tahun lagi. So we have to improve kita punya infrastructure lah, planning lah. Baik Datuk, kita tak banyak masa, berbagikan 1 minit. Mungkin jangkaan untuk tahun depan, adakah pasaran ataupun import kita mampu untuk menampung bekalan makanan kita untuk tahun kita setengah tahun depan lah dan tahun-tahun mendatang? Sebab kita tahu baru-baru ni ekspor kita menurun kan? Jadi bagaimana jangkaan Datuk? Saya rasa we should not have a problem lah. Kalau kita lihat ekonomi kita dan our efficiency, Malaysia is still considered satu daripada negara yang paling mewah di quite a comfortable country in Southeast Asia. We have access to good food supply from our region itself. Jadi I think it shouldn't be a very big problem. But kita perlu juga, we have to look into things sebab cost, the inflationary cost of food is very important. How do we cap? We are very lucky in Malaysia because orang kata yang what do you call it, essential goods, right? It's not in a free market. Jadi essential goods untuk the regular people is still dikawal, masih dikawal. Itu satu perkara yang penting bagi access to food untuk orang lah, ramai di Malaysia. So we are blessed lah. Baik. Sudah tentu kerjasama yang holistik diperlukan dari pelbagai pihak, dari agensi kerajaan dan sebagainya untuk menjamin bekalan makanan untuk tahun-tahun mendatang. Jadi terima kasih diucapkan kepada Datuk David Gurubatam, pengasas bersama Industries Unite, dan perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam website astrawani.com dan semua platform digital Astrawani. Jadi kita akan berhenti rehat seketika, kembali selepas ini.